Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Arceli. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jak ninamnama. Ama kaaditay. Ngem gapo iti aramid ko. Dandaninak pinanawan ti asawak. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Arceli. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Gatangam kitinday ti lakok a karpet. Uray to gives mon, batch. Unay kalakit din ay Arceli. Naggagit kalawin nga aglako. Katawan pa imot pamilyam. Di ka pa imot nakiasawa. Apay nga min aday tati pakasikuram ay, batch. Alan Gatangam mon day to'y. Tapno makalako akmet. Ay, babawi ko na nang ibaga iti address ko ken ka. Umay naklagayam lakwan. Sana bali takasapulam mo't day to'y. Nalaman langin. Ngem ti kagudwa pa lang ti bayada ka. May munto man ang singeran ti kagudwa. Wan ka di, batch. Awan parikot. Soft drink mo man gayam. Mabit lang Nakaadukan sakit di Adamot ten abasit. Ato iti soft drinks mo. Agyaman na. Ato iti bayad ko. Itugtugaw ko man pa dito ta aginanaak pay. Ay katun No apay kat ngamin adi ka makiasawa tapno ada katulungam. Mabalin ka dimot asyak ti agaram. Kasanumat ngamin nga da agaram ken ka. Kat kastamat ti itsuram. Nakakalugong ka iti nalawa. Saan nagparang ti pintas mo? No sa anak mo't nga kalugong iti nalawa. Madadang mo't ti rupak iti init. Ammom mo't nga agisursor iti komporme ti pagsapulang. Sa bagay Imbagkan ka tasaan ka nga agab-abang iti pwestom. Nga makabannog mo't ti magmag na akanayon. Sana balikan ka tado ti am-am mo malakwam iti kumporme alakom. Kasta talaga gayam. Anos laang tapno agbiag tayo. Ay, adagayam lakom magic pilong. Awan awit ko ita. Inton bigaton. Tay dagas ko amasapa ditoy. Alaman nga rod. Tapno saan nga isupay agat gatangan ni Jetown. Mano ka di ayati ka sa pulang? Uray duwalaang. Ala nga rodon. Tayalaan ka inton bigat. Nay, adda kamot gaya mo nanak ko. Aginanakan tamangan tayon taon. Sige nanang, agbuyak pa iti TV. Kumusta mo ti trabaho? Ayos laang nanang. Sakto laang ti birok ko. No apay nga may nakaykayat mo ti agisursur iti lakom. Nagrigat at trabaho. Adumot di ta ti master kan at trabaho. Dahito yung matngaminan, tinakailwamak nanang. May mayatan ti kastoy tabos ko ti bagik. Wen ngamanon ti tawan mo. Awan plano makiasawa. Mabalin ka di asyak ti agarom mo't nanang. Ay naanak ko, awan makasirpat ken ka iti kasta trabaho. No adda ipaay ti Diyos para kanya, sumangpet kat sumangpet tulat ta. Uray saan ko abirbiruken nanang. Sa bagay mo't kit di Naimbag abigat mo, miss. Sino ka? Kaanak-anak ti kaarubayo, miss. Imbaon nakman nga agaik dito'y batog ti paraangan da. Tani, nasamak ngaminan. Mabalin apakidalos mo matan to'y batog mi. Itid ko titangdan mo, inton malpas mo agaikan. Uray libre latan, miss. Ay saan Basta itid ko ti bayad, inton magaikam. Diyak nga rudon gaikan, no ibagam atangdanan nak, miss. Anya? Ngamno ko nam alibre. Isu gaikak. Sa bali ka mat aklase ti tao anya. Apay, mano aya ti tawin mo? Manang ko nam saan kat amis ka amis dita? 20-40 taon kon, miss. Manang ko nam kanya, 31 kon. Saan mat amadlaw? Kaslag katawanan talaang mat. Nani Jomar, inkasangwen. Ay natatang, jakayat.
Apay nga minapi na unag yu. Kakaisuna nga dagaram ka. Ngam agpakipot kakit dain. Mat nagkantaw ni ti kalendaryaw. Ngam agpili-pili ka pa'y laang. Kat no 24 laang titawan ni Jomar. Kahit anya kumangay. Amom kaday. Nakasaok ti anti ni Jomar. Uli lamat gaya man. Saan na nakaadal? Manuupay la kanumat ti taon na, idi na ulila. Nagsusublat dagiti anti na anang kup-kup kankwana. Kaasimat nga ro tinagbalin abiyag na tatang. Kunapay kit din ni anti na No kayat mo ni Jomar, ison ti makaamu iti pagkasaryaw. Ha? Itultulag daksamat tan tatang. Ay, saan matakasta, anak ko? Ngamdakkel ti maitulong kan ka ni Jomar iti trabaho ma. Kan kayat kumat ti maadaan iti apaw. Isungain kakatsangon ni Jomar. Apay ka diya nagdagulit ka. Apay ka diya di nakayat. Gapo ka di tawan maipanakal ko kan ka. Sa anak anakaadal, kan sa anak anabaknang. Anya ka di dito ibagbagam. Amom ka di numano atawan ti baet ta, ha? Anya kumangay. Basit laang mat. Addan tupay di ta tinaduma, nakarkaro. Ay, di kan tumabay na makikuyog kanya. Pagbain kumangay. Kan saan mat amadlaw nga inauna ka. Anya asa na madlaw? Madlaw kun tupay nga inauna ak ngam iti sika. No sika ngam no iti sa balay. Saan da amadlaw? Ay, saan kan ngagrason? Basta, saan ka asardengan, aging gaadinak sungbatan. Damo pa'y lang ang nakita ka. Kursunada kan. Ha? Ngamin, saan ka akas ka dagiti daduma babae, anaarte? Uray pa nagbadbadom. Simple laang. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nagagat ka pa'y. Kaskan ka, ti kayat kong agbalin nga asawa? Anya? No kasta, sinong bata mon? Wanan Maay-ayo akmat ngaminan kadagiti ibagbagana. Siya kano ti kayat na. Ta simple aklaeng. Kat, kaano nga ron nga iti kasar? Depende latan no anya ti pagtungtungan da. Imbagak ka ni tata nga isulatan ti makisao iti anti ni Jomar. Apay asaan ka anapan nga itapno ang mumat? Mabainak. Isuan ni tatang latan ti imbaon ko ang makisarita. Ti anti na kano ngamin ti makaamu iti magastos. Isuan no anya ti kayat da. Isulatan ti masurot. Makamu da. Sabali ka mo talaga. Imbis nagkuyog kayo kumakan ni Jomar. Sayang mo ti aldaw ko nga gisursur iti lako. Itatanalpas ti kasarta. Tulungan kan iti trabaho nga gisursur. Amom ka di ti agmaneho iti motor. Amok tanakasursuro akmat iti addaak ijay probinsya. Ngam, awan laang lisensyak. Apay ka di? Planok nga ron ti mangirwar iti motor ang maaramat nga gisursur. Ay katsi ka Mangalata nga umuna iti lisensyam. Pasensyakan Tawan maitulong ko a pinansyal. Ngam, matulungan ka nagtrabaho. Mala nga ron, agtinulong ta. Ay, makabannog at talaga ti agisursur iti lako. Imbaglakid din, taadda ka akad-kadwak itan. Aginanata pa'y, sa tagluto. Aginanakalatan bakit? Tasya kon ti agluto. Sa anak matuna inabannog. Ken mabisina kon, iswasya kon ti agluto. Ala, makamu ka nga rod. No siyak, kayat ko pa'y ti aginana nga umuna. Sige, bakit? Siya kon ti makamaw. Kumusta nga iti batch ko nga danasawa na? Ay na, nagdakkalagin awak batch. Kan, dakkala katulungak ni Jomar. Ngamin, nagagat. Isupay kat ati para luto. Kan, nalaing agluto. Ay, swerte nga rod anak asawa When batch. Saan ko pa'y kiti akayat iti damo taob-ubing nga rod ngam iti siya.
Ngam na ay ayo ak kadagiti ibagbaga na ngamin. Ay katrumbong lang mat ngami na makiasawa kan, Bats. Ala mo dati order mo a karpet. Or-orayin na kun ti asawa. Nagyaman na ka. Nakurso na daan kami ni bakit ko ti mo na nga inlakom. Iso akayat naman ng ti gumatang. Ngamkas iti sigod, tugib slat ta. Awan parikot, batch. Sikapay lang ti agisorsor ita. Sana bali, tasanay mo mutan. Agdalusak dito yung balay, kan aglabaak pay. Sige apa kat. Siyak pa'y lang aron ti agisorsor. Agan-anad ka, iti panagmanihom, wan. Wen, bakit? Agyaman ka? Aglablaba kamot dito'y paraangan nyo. Saan ka simurot iti asawam? Saan, nanang? Naurno nga nak iti lalabaan, kan agdalusak. Kumusta ngay matibiyag ti adda asawa na? Mayat ananang, taadan katulungak. Saan ka kadipay ang masikog, anak ko? Saan pa'y matngarod, nanang? Apay ngay. Anya ngay tar-aramidin nyo. Anya mo daytan asaludsudyo. Saan ka ngamin unay ngagbambanog? Ala, wala nanang. Saan kayo kadi amadanagan? No talaga pagayatan ti Diyos amadaan kami ti anak, dumteng tulatan. Nangibaga nga aginong ka, ha? Ni bakit mat? Italang mat. Anda ngamin nasabat kong amamok. Kat nagawis iti inom. Iso da jay, pinagbigya. Inton maminsan. Saan mo nga ulitin ti aginom? Diyak kayat amasursurom ti kastabi siyo. Ala, sorry, bakit? Saanan maulit? Diakon ulitin pa iti uminom. Nasayaat mo't. Tano ulitin pa'y. Diyak amo no anya ti aramido kan ka. Ala, gusto nga rudan, bakit? Di ka nagungaut. Ay, nakaluto ka dahin. Saan pa'y? Saan ka di atrabahong ti agluto? Inururay ka, tas ka ti agluto. Ala, bakit? Mapanak nga rudan agluto. Ay, masadutak man na sumurot iti asawak. Apay nga ta. Kanayo nakmutan nga agsasadot. Ay, adaw mawawag. Hello? Wan, sir. Siyak ti asawa na. Apay? Anya? Sa dinong ospital. Sige nga rod, sir. Umayak itamot laang. Bye. Ay, nadungpar ka no ti motor ni Jomar. Ay, anya nga tan tinapasamak iti motor. Nadadaol nga ta. Ang mga no nakainom mo ta nag-drive ti lokom. Napasamak, ha? Nakainom ka kadi ang nag-drive? Ayan ti motor. Anya ti napasamak iti motor. Nadadaal ka din? Api, adi ka nagan-anad. Anya ka matan bakit? Imbis ako musta, anak. Saan mat? Tanapat patagpaykan ka ti motor. Imbag kumamat, nawan ti sabali atawa makangagkan ka. Sapay nagtig sa tingiwat mo. Ibainan na kumamat nga asawam Gapu tama nagbaybay ka. Saan ka di ako nakagan-anad ka? Siyak ti dinong parda, bakit? Katnoan yaman ti dadaal ti motor. Isuda ti agsungbat, kan oray iti pan naka-ospital ko. Tulungan da ko ma, tatang. Nagawid ka no ni Jomar iti probinsyada. Nasaktan sa, gapo iti inaramid ko. Nagtalaw mo ton. Nay, apay ngamin ay Pinagungtak, idi na disgrasya. Napudot ngamin tulok, kadag ito'y napalpalabas ngal daw, tatang. Tagayam, masikugak. Amo ka di ti asawam amasikug ka. Saan? Ta nagtalaw nga rod. Nagpasugnod. Tatang, mapantayo ko madanunon ti asawak. Akidawak iti pamakawan, gaputa nagbaso lang. Apay sinurot nakpailaan. Ay, nyamot tanday ta damag mo. Sinurot ka ata asawa ka nga rod. Sorry naan niya tinaisaw-sawang ko. Ay ayat nakadimat laang, Arcel. Wunaw,
Napatagak lang kan ka, gaputa adda maibaon-baon mo. Anya, matanday ta nga ibagbagam? Diyak ka ba ulan ama po kaw ka itibiyag ko? Ay ayaten ka, taasawa ka kat nga rod. Pasensya ka no napudot ti ulo kadagiti napalpalabas nga aldaw. Epekto siguro ti panaginaw ko. Anya? Aginaw ka? Wan, isong agawid ka kuman. Apay-pay lang nga rod ang nagbiyahe ka. Di nakpay la inawagan. Ang mga nudadakas ang mapasamak iti sikong mo. Madanagan ak ngamin. Kunak no panawan na kun. Nagpasugnudak laeng. Gaputa kasla napatpatagpay di motor mo. Iti siya nga asawam. Saan mo't akasta? Ngam no kasta tinagawatam. Pasensyaan na kun Alang nga rod bagat. Agawid tan. Kunaklakit din no panawan na kunti asawak, Mr. Lonely, ngem nalakalaang met nga inay-ayok. Tuy pagayam mo, Araceli. Agyaman akpagayam Araceli iti daytoy apakasaritaam. No ammo tayo lakit di ti agsori iti kamali tayo, nalakalaang met apagtungtungan ti amin. Ket saan tayo nga ulitin no anya tinagkamalian tayo. Buano papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Araceli, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez ken sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Bella at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Amin tayo kat agkamali. Awan ti tao a perpekto. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Bella. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. No kasta, insan. Dandanin ti flight mo? Wan insan. Agan-anad kan tungarod ijay kadi ka mangliplipat. Siyempre mo't Siguro, no sa anak pa'y anak ki asawa. Amangan no agkadwata nga agabron. Sana bale, saan mo nakasapulan ti agabroad, tabak nang met tinakiasawaam. Unay mo tabak nang. No bak nang, di saan ko man nga agtrab-trabaho. O di, napintas ti trabaho na kunak man laangan. Mabalin mo na. Iso asaan mo nakasapulan ti agtrabaho insan. Agtagibalay ka laangan, taas ikaswam laangan di asawam. Day tamat nga rod ti ko na ti asawak. Oh, kasanong matgayam ni Rico? Anya akasano? Di kayan ayat ko latta Kat, panawa mon. Sana bale tasang putak tumot laeng. Kan agkalay sa kaminton apaman asumang petak. Imbag man ta pinalubusan na ka? Wan ngam kinuna na nga inton sumang petak. Agkalay sa kaminton. Agan-an nagkakanayo ni Jay, Saan mo abaybay antibagim? Wan, agan-an nadak para kan ka. Kanayon naktungawagan, Wan ka di, saan ka amadanagan? Basta ikarim. At 2 taon mo lang ni Jay. Katinto nagawid ka, agkalaysatan. Kat addantukan ka, no kayat mo pa'y tiagsubli. Palubusan naktupay nga ta? No kunak ngay saan ka kadin nga agsubli? Makitan to. Depende. At dayta ka manen. Agdamag ka. Intunsong batan ka. Saan mo matla ang asurutan ti ibaga ka? No okay to ti amin. Di saan akong nga agsubli. Ngam no marigatan ta. Di agsubli akpay. Basta mana.
No maka-abroad ka, pawitan nakto iti sapatos kan bag. Ay na anak ko, saan pa'y anag-flight ti kabsat mo? Ngamadan ipagpagatang mo. Sana problema day tananang. Basta napintas to ti kasasaad ko, ijay. Ikararag ko, anapintas to ti kasasaad mo, ijay, manang. Dayta ti rumbang nga aramidem, bani. Saan kat adayta ipagpagatang mo ti un-unaem nga aramiden? Anya kayo matananang. Kasla nagdakas sa kakabsat, iti panagkunkunayo kanyak. Siyempre, ti salon at ni manang at ti un-una nga ikararag. Saan at ti sapatos kan bag. An nadam ti salunat mo ijay anak kaw. Adayo kami kan ka. Kat awan sa bali a makatulong kan ka, no saan at ti bagem. Uray da kayo mo't tatang, nanang, saan nyo abaybay anti salunat yo? Kat si kamat bani, saan ka apapaanawa, no kayat mo apawitan kanto iti sapatos? Sigud mo ta sa anak apapaanawa, manang? Anya saan apapaanawa? Kat ti makibarbarkada ti amaw. Sarda nga mon ti makibarkada. Ipasubo na kalaang dayta apan nakibarbarkadam. Ti panagadal mo ket di ti igad mo. Wan, manang. Agsingsing petak to, inton andakan iji abroad. Ikarik dayta. Kumustahan, insan? Talaga, saan ka nakalipat, insan? Agyaman ang itiyawag mo. Nagboring mo't ngamin, insan. Kasapulak mo't laang ti kasasao. Tapno uray kaskasano. Maup-up ti iliw ko kada kayo. Kat, kumusta ngay matitrabahom din, ha? Mayat mo't insan. Sa anak mo't unay amarigatan. Kat nasayat ang arod. Kumusta kayo mat kaniriko? Kalkalpas milaang ang nagsarita. Adanas kan nga aramidan na iso ang nagpakadan. Da kayo ngay mo't iti asawam. Kumusta kayon? Saan kayo pa'y anak kabuo? Awan pa'y nga rod. Kat noon danton, kayat ko amay sa kaaninang. Apay kit din na saan ngay? Wan mo't ibagam to kanyak no masikug kan. Oh, kumusta kayo matandita ading ko? Ayos kami lang, manang. Saan na kami apakadanagan? Sige ngay, kumusta ka matan? Nasaya at mati ka sa saad ko ditoy. Kat gapo ta nagsingsingpet ka, adan nagatang ko a sapatos mo. Urayan nyo latan ti box ko. Agyaman manang. Talaga nga ipatpatag na kakabsat mo. Agadal ka nga rod anaimbag Liklikam ti barkada. Wan, manang. Nasingputak itan. O, sige nga rodan. Agpakada ako na ading ko. Bye! Kumustan ti ay ayatek? Kastoy, magagaran na ka na yun iti panagawid mo. May sapay atawon ti orayan tari ko. Dahil tangarod, mabayag pa Mabiit laangan. Saan mo't mapupuutan ti aldaw? Mabayag pa iti may satawan no para kanyak. Agbabawi ako na pinalubusan ka nag-abroad. Sika talaga. Para mo't lang iti pagsayaatan ta daytoy. Wan matkit di Tapno makasagana ta iti bangunan ta pamilya. Kanayon mo man kit di asarungkaran dananang kantatang. Kanayon mo't ngamin nga awan ni Bani ijay. Tada kanayon iti pagadalan da. Wan, saan ka madanagan? Kagak bapuklaan ijay iti kalman. Kasta sige nga rod ha. Agpakada akon. Tapno makainanatan nga agpadpada. Sige nga rod, Bella. Good night. I love you. Bye, Rico. I love you. Oh, apay nga imawag ka insan. Di mo ibaga masikog kan. Saan ka nagbidot, insan? Agpaisuti ko nam. Ha? Masikog akon. Ay na, congrats, insan. Talaga nga rod nga agbalin akon aninang. Wan kan agbalin kan tumatan at tita. Ha? Ay, wan kaya man niya. Pabunyagak to ti agbalin nga anak ko. Inton sumangpet kan. Ay katuan kan uray ni Rico, alaam matan aninong. Ay, wan anya. Sige,
Alaag tumat, tapno dwa kayo. Umunakan tulat nga rudeng nga agpabunyag, sa kamin to agkasar ka ni Rico. Ay, kaduan ang arod. Okay, mayat day ta adamag sige ha, insan. Agpakada ako, tadapay aramidat. Sige, insan. Agan-anad ka akanayon dita. Bye. Bye, insan. Agyaman ka. Tanakaawit ka dito'y Pilipinas asi sa salon at, Bella. Nakapimpintas ka, manang. Nagpudaw ka pa yun. Agyamanak ading ko. Agyamanak itiday ta panangidayaw mo kanya. Kat gapo itiday ta nga imbagam. Ado ti pasalubong ko ken ka. Amok aday ta ti ururayam. Ni manang mo't. Ang paiso mo ti bagbaga. Talaga ka di asaan anak ka umay datatang ken nana. Urayan da kalakanon ije balay. Busy da nga aglut-luto iti masang patam. Hay, datatang ken nanang talaga. Dagiti paborito aputahi ti lutlutun da. Kas kumay ti anya. Pinakbot. Paksiw nga ikan. Kan adobo a baboy. Ay, wow. Ay na, talaga ang mabisina kung itiday ta nga imbagam. Agawid tayong ngarudan. Ato iti pasarabok kan iti ka anakak. Wow! Agyaman ak insan. Talaga ayayamanin ti agbalin aninang keninong ti anak ko. Anya ayayamanin nga ibagbagam met dita. Sa anak anabaknang, Maya. Ngam nagagetak. Takayat ko ti bumaknang. Saan kit din? Naggapot abroad ni insan ko naman. Nakapinpintas kan nakapudpudaw ka pa yan. Siguro nginginaan dagiti usarmi ti bagiman niya. Anya ang nginginaan manan nga ibagbagam dita. Awan hilig ko iti kakastaan niya. Talaga asigo din napintas ti kasinsin mo, Maya. Sa bagay matkit di Kasano, planwe kon ti petsa ti bunyag? Ay katwan iti kasta, makapagkalay sa kamin tumutan ka ni Rico. Un Maya, magagaran ako ng agbalin nga asawa to'y kasinsin mo. Agtutor ka, Rico. Awan matlang ti pagtungpalan na no di agkalay sa kayo. Unaan nyo pa'y ngarod ti bunyag, sakbay ti kalay sa. Wanan ananang, sapay kayat ni Rico katagkasar kamin. Kat mabalin latamot atulagan ng ti kasaryo. Tapno maisagana yung matandagiti kasapulan yung iti panagkalay sayo. Sige nanang, taibagak to kan ni Rico. Sa dino ayati plano yung apagkasaran anak ko. Dito iti kayat ko, nanang. Ay katwan tasikaka ngarod tinababayan. Kan iso tinagtulagan mi kan ni Rico, nanang. Asino nga tayo dito anak text? Ni Maya matkayam. Insan. Si kantulatan timang gastos para iti cake ni baby kan tokens. Thank you. Apay nga akas tiyay. Isumuton ti agdemand. Apay, kas di nga ti agninang itan? Di na pala imbaga nga sponsor ti anak ti berberuken na. Rumbang kumaati kayat ti ninang nga ipaay, iso ti maited. Saan kat nga isumutan ti mangibaga no anya ti maited. Ay. Adama nun text na. Kan pakibaga kan ni Rico, isumutan ti manggastos iti sound system. Thank you manan insan. Madiday to yan Aguray ka man tagposak. Post apatama kan kwa na. Naglaingan? Anya ti pagkitkitaan na kada kami? Baknang? Ay, madi, ti kastoy nga aramid ni insan. Kasta ti kunana? Wan, paggastusan na tamutan iti bunyag ti anak na. Kat amo na nga umadanin ti panagkasarta. Mapanmulatan kasarita Adamot panunot na. Apay,
Awan pa nagbain na? Mas daawak man iti kasinsin mo. Di nala maura yan no anya ti maitad. Cash at talaga ko matiitad ko. Ngam saan natamot ko mga ununaan Adamot asawa na. Kanapintas mo ti trabaho ti asawa na. Imbag ko man awananda. Ay, kaslada mo't mabisbisinan. Daytang Rod. Isuan na saysaya at akasaritam langan. Anak, anya ti mapaspasama kada kayo kanimaya. Apay aya tatang? Kinasaunak mo ti kaanakak. Anya ti imbaga ti kaanakan nyo? Ti maipapan iti impos mo kanaw. Anya ngamin aya ti impos mo. Ti impos ko tatang, damdamagak no anya ti akam tininang iti bunyag ita apanawan. Apay ajay nagala kanya kat pagbalinan nakmatan nga sponsor. Ti kuna jay kasinsin mau. Saan ka kuman nagpaus? Imbagam kuman kankwana iti diretso. Tanakababain. Imbag kumakanaw, no saan kayong agkabagyan? Pagchismisan da kayo laang dagiti tattao. Panagkunak, adamat punto dya kasinsin mau. Dayjay mo't ngaminan tinapanunot ko nga aramidan, apaman anabasak ti text na. Kasanumot ngamin. Ipabaklay namat kanyak ti cake kano ken tokens. Kat niri kumat kano ti sound system. Saan ka di arumbang laang nga urayan na, no anya ti maitad? Saan kat nga iso ti agkid daw? Gapo siguraw, tamo na naggapo ka ejay abroad, kat ado ti kwartam. Di na pinanunaw, nga adamat paggastusam. Dahil tamat ti kamalina. Ngam nasaysaya at akasaumaw na nakaw. Iti kasta, awan sakit tinakam iti tunggal may sa kadakayaw. Total, awan matsabsabali kadakayaw. Sige tatang, kasauklatan ni insan. Agyaman naktaimay ka kasinsin. Mabainak ngamin iti impost mo. Amulat tan dagiti gagayem mo ama kaamamo matla kanyak asyak ti patpatamam iti post mo. Tasyaket nga ti agpabunyag. Kinasaunak lata ko man insan. Total, awam matsabsabali ka data. No saan mo akayat? Ay, ayos laang mat. Pasensya ka na insan. No kas di tinapanunot ko iti day di agundaway. Rumbang ko mga min, asaan asikat ti agdemand, no anya ti ipaay mi para iti kaanakak. Ang sana bale, taindilit kon ti post ko. Kan nagpasensya akon iti Facebook, iti dayjay ana i-post ko. Ay, pasensya ka mo na insan, no kas jay tinaimagak. Kunak nga min, no okay laang kan ka. Takas lakabsatan ti pangibilbilangak kan ka. Ngam no naglablabasak man akat, pasensyan Mabalin ka di ani ng latta? Ngam itad ko laang no anya ti kabaalak? Wana insan, kat agyaman nakata si kaamis mo ti may dito'y balay. Ulitak man ang ti agkid daw iti pamakawan. Pakawanan nakmat insan, gapo iti panagpost ko. Kat agyaman nak, no kayat naklata nga agbalin aninang ti anak mo. Amin abanag, maidalan itinasaya at asaritaan. Aminado akmat kitdi, akam mali ti panagpost ko. Saan ka nagpanunot nga umuna, no anya ti ibanag na. Ngam, nakaamiris akon. Tuy pagayam mo, Bella. Agyaman pagayam Bella, iti deti apakasaritaam. Ket ti makunak, husto ti naramid mo. Apanang delete mo, kadagiti impost mo. Saan ngamin nga amin abanag, ket kasapulan nga i-post iti Facebook. Pagsasaritaan laangan, no anyaman ti parikot. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Bella at Agala Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Carmi, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Longley, inlunod nak ti inak, gapu iti saan anasaya at atrato kenkwana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Carmi, dito programa tayo, Dear Mr. Longley. Saan ka di pa yan nagpauit dagiti kakabsat mo nga day abroad? Saan pa'y nga rod? Urayik mo ti awag na, ngam awan pa'y mo. Napay ngay, itsat mo ida no saan da malagip ti umawag. Sika tinabati dito'y Pilipinas ang mga asikaso iti inayo. Iso arumba nga agipaw itda iti mausar dito'y. Ibagam, asan ka makatrabaho? Gaputada ni nanang mo nga o awir mo. Wen ka di, ang Muktar Aramidek, dinak isuro. Patsyak nga umawag tumo ang dagijay. Anusan tabiit nga orayan. Maaburido ak nga rod nung kastoy nga awang kukwartak. Apay nagtrabaho ka ngamin. Apay pa lang agtrabaho ak. Kat kabalan mo't dagiti kakabsat mo nga ipaiti ka sa pulan ta. Gaputa si kakit nga raw ti mga aywan iti agkabawen nga inam. Kasanunton ngay numatay ni nanang. Asikaswammet ang amin anasaya at awan pa ano sammet ngamin na mga asikaso kenkwana. Hey, maumaak nga ruden ang mga asikaso. Nang runa iti panang sukat iti diaper na. Dinak matulungan. Jakla makaanos amang sukat iti diaper na. Sikati rumbang ang mga asikaso, tay inamket nga rod. Nasaya at mata na uray ko ti awag mo manang Brenda. Oh, apay ka di. Awan nga minin igatang ko iti kasapulan ni nanang. Saan ka diya nagpauit ni Eddie? Saan pa'y nga road manang? Pasensya ka, no itakla ang nagpauit. Ay, agyaman ak manang. At damot laangan maigatang ko iti kasapulan ni nanang. Kat, kumusta mata ni nanang? Kasi iti sigod agkabawlat ta. Saan na nga amot ibagbagana? Mabalin ka di ang makita ni nanang. Mabit lang ang tamapanak iti kwarto na. Aday ta, nakaturog. Nagkutong mata ni nanang? Ugali na amanang, tasaan kat nga rod unay amang mangan. Basit laang matimakmakan na, ngam napili iti kanin na. Sikalat nga rodan ti makaamo ka ni nanang. An-ano sa mabambantayan? Awan problema, manang. Maanusak, basta saan kayo kumamit nga agliway nga agipawit iti kwarta para iti kasapulan na. Wan, ading ko. Agin nanos tayo. Malangarudan manang, kastapay. Mapan ko irwar ti impawit mo, tapno makagatangak iti diaper ni nanang. Nangagkot ti saritaan nyo kinimanang mo, Brenda. Amo ka nagipawitan iti kwarta. Day talamot ti sipsiputang. Katun sumurutakken ka mapan mangirwar iti kwarta. Mapantamam mo mga niti paborito ta restaurant. Malangarudan, mapan kaagsukatan. Panawan ta nga ron ni nanang mo agmay-may sa dito'y balay. Katun kasi iti sigod, ikandado talaangan ti ruangan. Kasano ngay no makariing kat biruken na ta? Idupin talat na amin ng asilaw, tapno pagarapan na arabiin, kat nakaturugtan. Nalangarot, nagrubwatan. Nagimas dagiti inorder ta amakan, Carmi. Sigurado ang mabusog tamanain. Kan sigurado asaan ta maibos amin dagitoy. No adda saan ta maibos, i-take out talatan Ay na, imbag kayo kay nga kasawat, nag-date kayo manan. Si kamot gaya mare, asino ti kaduham? Ay awan nga rod mare, agmay-may saa. Makisango ka nga rodin kada kami. Saan abale? Ado da ito in-order mi. Makipangan kan kada kami. Agpay sumare? Wan ko nagtumot. Ala, umay kan. Makisango kan kada kami.
Ay, ayos ka dilaang kan ka, Daniel. Anya pa nga ti maramidak. Ala, agtugaw kakit din tamangan tayon. Adado ko mati na take out ta. No saan mo nga inayaban ni Kumari manakisango ka data. Nagadupay matikinan na. Italaang dayjay. Kaya't kumat nga iparaman kan kwa na dagiti agkakaimas nga inorder ta. Isupay ko madadya ka ng taging gat-bigat. Ay kat gumatang tamanin na inton bigat. Sige, tamapan kumat pakanin ni Nanang. At dalugaw nga in-take out ta. Lugaw lang ti ipakan mo? Katanya ngay nga rod, saan mo't amakangalngal iti karne? Dilugaw latan. Bumangon kayon dita, tamangan kayon. Anya nga iti kanak. Lugaw? Ay, lugaw mo't latan ti ipakpakan mo kanyak. Di nakpay mo't mapakan di tinaimas. Anya nga rod nga, iti daddo mga ipakan ko, kat saan kayo mo't amakangalngal? Ay, puro mo't lugaw ti itid mo. Lao kam nga rod iti linambong nga itlog, wano tay karni analok na nga mangalngal ko. Awan ti itlog, jak pa'y nakagatang, kanumkit din day ti lugaw. Saan kan nga pili-pili? Jak kayat apaasikaso kayo launay aglalo kat siyakla ang ti makasango ang mga sikasukan ka. Ay, nagalas ti ugalim nga anak ko. Di nakmaanusan nga inam. Ano makita dagiti anak mo ti araramidem kanyak. Isunto mo ti aramidem daken ka. Nalipatan nyo manen nga awan pa'y anak ko, Nanang. Agkabaw kayo nga minin. Ano kasta garod? Uray puputem to'y kunak. Gapo iti kinalas ti ugalim. Saan kanto amadan iti anak? Hay, nagaduman nga bagbagayon. No saan nyo akayat timangan, panawan kayon. Ay, pagbabawyam to, dagiti aramidam kanya, Carme. Nagalas ti ugalim nga anak. Manong Eddie, apay nga itakalaang nga umawag. Pasensyakan, busy ak lang amin. Ngam nagpawita kon, mapanmuntulangan erwar. Nasaya at mat nga rod, katni, agbirok ni Nanang itinaimas akanin na. Igatangam tulat tangarudan itinaimas akanan na. Damagam, nonya ti kayat nang akanan. Taiso ti katangam. Wen Manong, isumit at talaga ter aramidak. Saan mo nga rod abaybayan ni Nanang Wen Manong, di ka madanagan. Sige, kastapay. Adupay ti aramidag. Sige nga rod Manong, agan-anad ka dita. Bye. Ay, Carme, labaraman to'y bukot ko. Ay, nabayagan adinak linabaran. Nagatal ti bukot ko. Nagaduka nga mo yun. Kalkalpas ko lang ang asinukatan ti daya per yung. Adaman iparamig yung. Ay, ala na, anak ko. Ay, pangaasay. Talaga, nagatal ti bukot ko. Ay na, ang drama kayo manin ako na. Panawan kayo man lang. Ay, labarampay ti bukot ko kunak. Adupay ti aramid. Nilkaterampay ko madagiti ko kok. Nagatid dugdan. Ay, makamu kayon iti biyagyo. Panawan kayon. Adupay ti aramid ko na lang arudang. Ay, talaga, nagalas ti ugalim nga inanak. Ay, jakpain lang arud ko mamatay. Tapno awanan ti asasikaswam. Total, di nakmatlamanusan nga inam. Sikaman ti mangipan iti kanin ni Nanang. Ang mga nunagaduman nga bagbaganan no siyak ti mapan. Sige, agaw ka matan, tamangan tayon ton. At iti kanin ni Nanang. Lugaw manan? Lugaw nga ada itlog na. Malangarod, ipangkaon. Imbaglakit din ta nagpawit ni Manong Eddie. Addamanen maigatang iti agkakaimas amasida. Aggao akit din. Tamangan kaming kini Daniel. Oh my God, ito eh. Ni Nanang. Ha? Oh my God. Sige. Apay, anya ti bagbagam. Kita kami ni Nanang igamam.
Nalamisan. Ha? Daniel, kasano da ito yan? Nataymutan ni Nanang. Manang Brenda, awanin ni Nanang. Natayan. Anya! Apay! Anya tinapasamak! Saan mat anag sakit? Basta hindi ipanmitikanan na. Saan matin nga mangangas? Basta ka di. Alang nga ro ta agawid ha. Urayan nyo ti panagawid mi. Saan nyo pa nga itabtabo ni Nanang? Naawagam ka din ni Eddie. Saan pa'y manang? Isarunok nga awagan. Alang nga rod. Awaga mon, ta ipakaamom nga awanan ni Nanang. Sige nga rod, manang. Bye. Manong Eddie, awanin ni Nanang. Natayan. Anya, kasano ako na mga awanin? Kaano lang ngay mawag ka? Kat awan mo't imbagbagam ang masakit ni Nanang. Sana nagsakit, Manong. Kalaat-latan ti papatay na. Awan mo't na ibagbaga na nasakit kan ko, ana. Kunak no makitak pa ni Nanang as bibiyag. Ngam di na mo't inuray ti panagawit ko. Awan maaramidan tayo, Manong. No iso tigasat ni Nanang. Makaawid ka kade. Wan, agawid aga. Takayat ko ang makita ni Nanang, iti maudi agung daway. Sige nga rod, Manong. Urayan da kayo kini Manang Brenda. Kasano da ito yan? Nataymutan ni Nanang mo. Di sandatan apawitan. Talaga asaanin ah. Apaimot ngamin anatay ni Nanang mo. Awan ka di timbagbaga na ka na sakit, idi sino katam ti daya per na. Awan nga rod. Papumpunasan na lang ang kanyak tilikod na. Tanagatil ka no. Kun nailkatir ka no dagiti kukuna. Di mo pa'y lang amin inaramid ti papaaramid na. Taapay no inaramid ko. Saan amatay? Kasjay? Anya ti amom ngay. Ti panunutem kit di no anya ti ibagam at trabahom no sumangpet dagiti kakabsat ko. Ang mga no agdamagda no anya ti trabahom. Di bagak ang naglibak pa'y lang ti trabaho. Ibagak ang makikonstruksyonak. Ita, tanaitabo na ni Nanang. Agsubli kami matan, taagur-ore kada kami ti trabaho mi. Kastang agpaiso, Carmi. Gatibalay anapanawan ni Nanang. Ore ko kwamon. Sikan ti agtawid, tas sika ti inaudi. Kan sika ti nangayaywan ka ni Nanang. Kaya't ko lang nga ibaga, asaan may matan nga obligasyon apawitan da ka iti kwarta. Awan matan ni Nanang abambantayam. Makasapol ka matan iti trabaho. Kasta nga agpaiso, Carmi. Awanan ni Nanang, iso asaan kami matan nga agpawit. Kat iso no iso ti kunayo. Ala nga rod, agpakada kamin ka ni Eddie. Ni, apay ngay. Agbirok ka matan iti trabahom. Una, tasaandak matan apawitan dagiti kakabsat ko. Tanatay ngarudan ni Nanang. Ada ka di amom amabalin ko amastrekan? Ay, awan mati amok mare. Padasag tagdamag No, adda mabiro ka, ibagak adagos kan ka. Alaman nga rod mare. Kun adda pa'y kumamaysa nga ibagak. Anya day tamare. Pautangan nakman no adda kwarta. Ay, sus mare. Sang-sangaribo mati kwartak dito eh. Ay, no kayat mo akit paggudwaan ta. Tapno adamot mabati ka niya. Alaman nga rod mare. Ay na, makagatang akong itibagas kan sardinas. Imbaglakit din, tapi nautangan na ka ni kumarem. Kunak no agmalmalem asaan tan amangan. Agbiro kan iti trabahom, Daniel. Takas taak mo. Adda na biro ka. Agkonstruksyonak. Sumurutak inton bigat kada tatamilyo. Nasaya at met nga rod. Awanin nam na maunta nga agpaw iti kwartata. Huwin nga rod No apay met ngamin anatay adagos ni Nanang mo. Amangan no da iti tidusa ta. Saan ko ngamin nga inay-aywanan ang naimbag ni Nanang? Huwin nga rod Anya nga rod nga anusan tan ati agtrabaho.
Awan san tinamnamat na amaaddaan iti anak. Sungarod, uray may sala ko ma. Malagip ko la ka ngarod ti sao kanyak ni nanang idi. Anya ti kunana aya? Uray pupuutem to'y kunak. Gapu iti kinaalas ti ugalim, saan kanto amaaddaan iti anak, kunana. Ha? Imbaga ni nanang kan kadayta? Wen, gapu kano iti kinaalas ti ugalik, sa anak amaaddaan iti anak. Agpaiso nga ta ti lunod. Ay, tsaka mo. Ngam, apay nga rod asaan ta amaaddaan iti anak. Dahito'y sigurong ti dusa ta. Gapo iti saan anasayat ngay aramid ta iti kalabas. Saan gayam arumbang apagsakitan tinakam dagiti naganak kada tayo? Saan talatan asumardeng agdawat iti pamakawan iti Diyos Tabareng mapakawan na ta iti nagbasulan ta iti kalabas. Aging ga ita 46 ti tawen kon awan payla anak mi kini Daniel. Jak matanam namaan amaaddaan kami pay. Inaldawlatan nga kikidawak iti pamakawan ti Diyos, tapno mapakawan nak, iti nagkurangak iti inak. Tuy pagayam mo, Carmi. Agyaman ak pagayam Carmi, iti daytoy apakasaritaam. Agbalin ko maaliksyon kada tayo daytoy akapadasan. Saan anasaya at apakitaan tayo iti kinagubsang dagiti naganak tayo. No ammo tayo nga ayaten kan ipateg dagiti naganak tayo, adupay abindisyon ti sumangbay kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Carmi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.